Un felis felis dia, un felis siman y personan cu ta bek hunto cu nos despues di e break di dianan di fiesta, un bon aña, deseando bo tur cos bon den 2026, un aña cu ta bay ta carga cu hopi evento deportivo grandi pa nos tambe aki na Corsou. Y den nos prome programa djawe nos ta cuminsa Awe nos ta bai tin basta kos interesante. Nos ta tira un bista ku bo riba e situashon di Andruw Jones. Unda Andruw Jones ta pará pa ku drentamentu di Salon di Fama? Den kayente di wega nos ta bai para ketu riba inter esaki ku bo i splika bo e situashon di nos Andruw Jones. Kos ta pintando bon. Esei nos por bisa bo for di awor. Tambe nos ta para ketu riba Curaçao Baseball Week ku e siman aki enkabesá pa Hensley Meulens, lo tin e klínikanan pa tantu e muchanan i tambe coach i tambe umpire. Tur esaki djaluna, djamars i djarason den kontinuashon di Baseball Week ku den fin di siman a ranka sali ofisialmente. Tambe nos ta tira un bista riba nos futbolistanan e aña aki ta e aña grandi pa Kòrsou, nos ta bai partisipá na un mundial, nos ta bai na bo e situashon di algun di nos futbolistanan, entre otro Por ehempel bo tin un Joshua Zimmerman ku a debutá pa su ekipo nobo, bo tin tambe Jordy Paulina ku a kompletá un traspaso pa Fortuna Düsseldorf. Nos ta para ketu riba nan tambe den nos promé edishon di Kayente di Wega pa aña 2026. Bam un break kòrtiku, djis nos ta bèk. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432. 3000. Banco di Caribe. FKP ta presenta Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of Subi riba mikasawor.com slash huurdo. E ta mas fácil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fácil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, Kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di kuarenta aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bek ku den kayente di wega. Anto nos ta kuminsá pa den primitivo. Pasobra hopi hende ta puntra, kon ta ku Andruw Jones su oportunidat pa drenta Salon di Fama? Nos ta bai splika bo. Ban kuminsá pone riba pantaya pa bo e tabla di e situashon aktual. E situashon aktual. Ate aki bo dilanti. Te ku den momentunan aki, lokual nos ta manehá, bo tin 118 boleto ta públiko, 6 ta anónimo, pa un total di 124 boleto, ku ta ekivalente na 29% di e boletonan. Nos tin, no mester tin mas ku 400 boleto di eskritornan. Atrobe splikando bo e parti di eskritor, eskritornan ku ta forma parti di e BBWA, AA, e Baseball Writers Association of America, nan tin e derecho pa yena boletonan di Salon di Fama. I te na e momentonan aki nos tin 29% so, ke 71% tin ku keda revelá ainda promé pa nos sa ku Andruw Jones a drenta. Dia 31 di desèmber tras di lomba tabata e último dia pa entregá, pero ainda nan tur no ta bira konosí, ta tarda, anto ta bai tin asta dia 20 e fecha kual ta anunsiá ofisial, te te ku e dia ainda bo no ta bai sa tur, pasobra asina tin par no ta hasi nan públiko, no ta ni entregá nan di forma anónimo, gewoon nan ke keda ku nan boleto pa nan, anto nos no ta haña sa. Pero e ora nos por tin un indikashon, un indikashon si nos tin ku tin dos kandidato so te na e momentonan aki ku tin chèns di drenta Salon di Fama. Si no bin un kambio drástiko, ta Carlos Beltran, e boricua, ku tin n'e momentonan aki 87.1% di boleto ta aparesé riba dje, i e yu di Kòrsou, Andruw Jones, 83.1%. Tur dos, pa gran parti di nan karera, tabata centerfielder estrea den nan ekiponan. Anto, ku otro palabra e ora ei, awe nos ta riba 6, nos tin 2 siman mas pa bai, pasobra dia 20, shete ora di anochi, na MLB Network lo anunsia ofisial. Nos ta bai keda aki na Extra sigur monitoreá henter e situashon aki, e desaroyo. E kos ta kanando bon pa Andruw Jones, pasobra bo mester tin 75% pa bo drenta. 83.1 obviamente ta hopi mas tantu ku 75, pero bo mester ainda wak e situashon di e 71% ku falta. Di e kantidat di boletonan ku falta, nos Andruw Jones tin ku paresé riba mas o ménos 71% di lokual falta, di e mas ku 200 piku boletonan ku mester keda revelá ainda. Andruw Jones mester presentá, mester ta riba 71% mas o ménos di nan pa e por bisa ku e ta drenta Salon di Fama. E hopi kos tin dilanti ainda pa nos Andruw Jones, pero e lokual ta importante ku e ta bezig, ku e ta bon bezig, e ta hañando aseptashon. Pasobra dikon nos por bai profundisá den mas sifra ainda ku bo pa loke ta trata nos Andruw Jones. Esaki ta bon pa nos splika tambe. N'e momentonan aki Andruw Jones ta gosa di bon aseptashon. Por ehèmpel, nuebe eskritor ku aña pasá no tabata tin Andruw Jones riba nan boleto, e aña aki a subi riba e paranda di Andruw, pasobra nan a vota p'e riba nan boleto, nan a pone Andruw riba nan boleto, siendo ku aña pasá Andruw no tabata riba nan boleto. Por ehèmpel, e polémiko, mi a mensina, Juan Bené tambe, ku aña pasá no tabata tin Andruw Jones riba su boleto, e aña aki a disidí di pone Andruw, ken bo ta mirando ku ta e aseptashon. Dikon e pida aki ta importante? Esaki mi ta splika bo tambe. Dikon e aseptashon aki ta importante? Aña pasá Andruw Jones a keda kòrtiku pa drenta Salon di Fama pa apenas, e ta e mester a paresé riba apenas 35 boleto so mas aña pasá. Lo el a drenta Salon di Fama. Ken ya bo ta mira, e tin nuebe hende ku no tabata tini aña pasá, ku e aña aki a subi riba e boto di Andruw Jones den Salon di Fama. Anto, otro sifra importante i hopi relevante tambe ta pa bo mira ku e generashon nobo di eskritornan, eskritornan ku ta debutando, laga nos bisa asina. ku e derecho di vota riba e boleto, mas ku 90% di eskritornan nobo ta ku Andruw Jones. 90%. Nos ta papiando aki di te ainda mas o menos 20, algu mas ku 20 eskritor nobo tin e derecho pa vota riba boleto, anto 90% di nan tin Andruw Jones. Nan manda mira ku e aseptashon di esnan ku ta nobo komo eskritor tambe ta tuma Andruw Jones. Aki bo ta mira e kambio di generashon, e generashon di eskritor ku por ta a mira Andruw Jones hunga kompará ku e generashon ku a mira Andruw Jones pero ku tabata tin reserva i kon nan ta nan ta sinti ku un hungadó mester drenta Salon di Fama, ke mester a hasi den su karera. E awor-aki bo por bisa por parte e generashon nobo tin otro, nan ta bisa no des invalshoek pa kon esaki ta bai. Anto e ora nan si ta aseptando Andruw Jones i otro ex peloteronan, pero bo ta mira e lista ku Carlos Beltran ku Andruw Jones manera mi a splika kaba ta e úniko dos kandidatonan ku tin chèns. Òf Chase Utley tin ai un push masha masha grandi mes den lokual falta di boleto ku mester keda revelá. Pues nos ta bin keda pendiente pa dia 20 awor nos a ensa, anto kos ta mustra hopi bon. Esaki ta di Andruw Jones su di nuebe aña riba boleto. Si e no drenta e aña aki, e ora e tin otro aña ainda komo último oportunidat pa asina kompletá e dies añanan di ku un eks pelotero por ta riba e boleto ofisial di Salon di Fama. Bo ta mira sobrá den lista tambe Chase Utley, tremendo segunda base di Phillies, El Rey Felix Hernandez ku tambe ta un di gran pitchernan venezolano di tur tempu, e tambe por ta e aña aki no, pero tambe ta un kandidato ku pa futuro por drenta. Andy Pettitte, pitcher slengu di Yankees pa hopi aña. Alex Rodriguez kon bai bin pa su enbolbimiento den uso di sustansia prohibí no ta hañando e aseptashon di e gran peloteronan. E dominikano Manny Ramirez tambe ta yegando su fin tambe riba e boleto, no ta bai hañando asina forsa. Bob Come Dulce Abreu, otro tremendo pelotero venezolano, no a haña asina tantu aseptashon durante su tempu riba e boleto. Cole Hamels, Jimmy Rollins, dos piesa fundamental di Phillies den kuminsamentu di aña 2000. Bo tin Dustin Pedroia, leshon, leshon, leshon a stroba Dustin Pedroia pa por ta mas altu riba e boleto. Su karera keda kòrtá kòrtá pa motibu di leshon. Mark Buehrle, gran pitcher, slengu tambe. David Wright, otro mas ku a keda a sufri pa motibu di leshon. E closer venezolano Francisco Rodriguez i un di e mihó shortstopnan venezolano defensivo di tur tempu, Omar Vizquel tambe nunka no a ensina tantu aseptashon riba e boleto. Es bista tambe riba e boleto i den kayendo di wega den nos matutino extra nos lo keda monitoreá henter e situashon aki pa abo tambe por sa kon e situashon ta pa Andruw Jones drentando dia 20. Dia 20 ofisial nos ta haña sa. Pero esei ta un recap, nos ta splika bo kon e situashon ta, kiko falta ainda. Ban keda positivo, pasobra esei ta bai ta algu hopi grandi pa por mira Andruw Jones den e Salon di Fama. Enton bo sa kiko ta mas grandi, papiando awor ku mi kolega tambe, den 2026 aki nos lo por tin dos algu históriko tumando lugá. Obviamente nos sa kaba ku nos ta bai ta den Mundial 2026 ku ta tuma lugá na Merka, México i Canada. Pa promé bia di historia kaminda nos ta e pais di mas chikitu, un historia masha bunita mes. Pero e historia aki por bira ainda mas bunita pasobra Kòrsou ta finalisá su partisipashon den fase di grupo dia 25 i ku poder di Dios Andruw Jones drenta Salon di Fama su siguiente dia. Andruw Jones lo keda introdusí ofisial den Salon di Fama aya na Cooperstown. Wow! Wow! Den un periodo, Kòrsou e dos simana ei lo ta ariba abou ku partisipashon den Mundial pa promé bia, anto ku Andruw Jones komo promé yu di Kòrsou den Salon di Fama di Beisbòl Merikano. Wow! 2026 ta pinta grandi rumannan, hopi grandi pa Kòrsou riba mapa internashonal di deporte. Ban krusa dede pa Andruw Jones tambe drenta i kompletá un 2026 di soño pa kualke yu di Kòrsou unda ku nan ta. Ban pa un break kòrtiku, ora nos ta bèk nos tin hopi mas pa bo den Kayente di Wega. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. FKP ta presentá Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of subi riba mikasawor punto com slash huurdo. E ta mas fácil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fácil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari binti 26. Napa, selebrando su di kuarenta aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bek ku den kayente di wega. Anto papiando di Mundial 2026, ta bon pa nos tira un bista riba algun di nos futbolistanan, obviamente preparando pa bringa pa puesto den Mundial 20 den e konvokashon di Dirk Advocaat pa Mundial 2026. Ban kuminsá ku un bon notisia, kuminda nos ta kuminsá ku Jordy Paulina. Jordy Paulina, delantero hóben ku a debutá novèmber pa selekshon di Kòrsou. Jordy a kompletá un traspaso den futbòl aleman. Jordy Paulina ku for di aña pasá ta forma parti di Borussia Dortmund, hungando pa Borussia Dortmund dos, e U 23 di Borussia Dortmund. Djasabra kompletá un traspaso pa Fortuna Düsseldorf, un ekipo ku ta militá den e di dos Bundesliga, e di dos nivel di futbòl aleman. E ta join Fortuna Düsseldorf pa asina kaminda el a firma un kontrakt te 2030. Huntu ku esaki Fortuna Düsseldorf a a yega na un akuerdo ku Borussia Dortmund kaminda nan lo paga Borussia Dortmund 400.000 euro, huntu kuné Dortmund lo retené un opshon di kompra pa Jordy Paulina si nan ta deseá esaki i huntu ku esaki un futuro benta di Fortuna Düsseldorf Düsseldorf di Jordy Paulina no nifiká ku Dortmund lo haña 50 por shento di e benta aki. Ora Jordy Paulina ku lo bai bisti e number 27 den e ekipo di Fortuna Düsseldorf lo firma un kontrakt di 2030 ku e ekipo aleman. Buska anto e ta bai tin un ròl hopi importante den e ekipo Fortuna Düsseldorf ku awor ta bringando den degradashon di di dos divishon. Obviamente nan no ke degradá bai di tres divishon. Nan a trese Jordy Paulina pa reforsá e atake. Pasobra ta un ekipo lòs di ta bringando pa degradashon, nan ta bringando tambe pa skor gol. Nan ta e ekipo ku ménos gol anotá den e promé parti di e di dos divishon di futbòl aleman. Anto Jordy Paulina, e delantero di 21 aña di un meter 91, lo tin ku bai yuda e ekipo ku gol. Ma aki Jordy por hasi, obviamente, pa e baña su bringa i destaká, anto pa e baña oportunidat ori di keda konvoká pa Mundial pa selekshon di Kòrsou. Jordy Paulina den promé parti di temporada anotá shete gol den 11 partido pa Borussia Dortmund dos. Ya e ta na ku e ekipo di Fortuna Düsseldorf kaba. Jordy ta ku e ekipo aya na Marbella, Spaña, kaminda nan ta den un kampamentu preparando pa e di dos parti di temporada aya na Alemania. Ma wak kon Jordy ta bai awor ku su ekipo nobo, Fortuna Düsseldorf. I ban pa awor Joshua Zimmerman. Manera ta konosí, Joshua Zimmerman promé ku aña kaba a kompletá un traspaso pa e ekipo di Livingston FC, un ekipo ku ta militá den Premiership, ku ta e máksimo nivel di futbòl eskoses. Anto el a join asina tambe Joshua Brenet, otro miembro di selekshon di Kòrsou, tambe ta forma parti di Livingston. I djasabra, ounke ku ta den kousa pèrdí, Joshua Zimmerman a debutá pa e ekipo di Livingston FC. Nan a pèrdè, mi bisa bo, anto el a el a debutá, el a drenta den e parti final di e partido pa e ekipo den su debut. Mañan e por un ekipo ta bèk den akshon, bawa ku Joshua por haña oportunidat atrobe di haña minüt. Den e wega aki Joshua Brenet no tabata den akshon. Livingston a trese Zimmerman tambe den ekipo pa yuda e atake. E ekipo ta den ultimo na ultimo puesto di Premiership. Nan a pèrdè, nan tin 19 wega sin konosé viktoria i nan mester di dinamismo den atake pa buska gol, buska pa asina buska viktoria, pa asina por sali for di e posishon malu ku nan ta. Pero kon bai bin Joshua Zimmerman a kuminsá ku un etapa nobo hungando awor ofisialmente su promé wega ku e ekipo di Livingston FC. I ban awor pa Indonesia. Paso awor nos ta bai pa Gervin Kastaneer. Kasta! Manera nan ta gusta yam'é den selekshon a skor su di kuater gol pa Percy Solo, e delantero di selekshon di Kòrsou ku tabata importante den e trayekto aki pa selekshon di Kòrsou a anotá su di kuater gol di temporada. Lamentablemente esaki tambe tabata den kousa pèrdí. Kaminda Percy Solo tambe ta batayando aya den e e máksimo nivel di futbòl indones. Nan ta den sótano, nan tin 15 wega sin pèrdè. Nan gana un wega so aña aki ku ta e promé wega di temporada. Nan tin 15 wega sigui sin konosé un viktoria. I pa Gervin esaki ta su di kuater gol manera mi a bisa bo kaba. E tin dos pase di gol e temporada aki. E ta di dos máksimo goleador di Persis Solo e aña aki ku un bon temporada. Su último kuater weganan ta ainda mas mihó kaminda despues ku el a kuminsá temporada anotando apenas un gol i un pase di gol den e promé ocho weganan di temporada. E tin awor tres gol i un pase di gol den su lastu kuater weganan, mustrando ku e ta mehorando, mehorando ora korekto, drentando den etapa pa yega mundial. Ban spera ku Gervin sigui mustra lusi bon, ku Jordy Paulina tambe yega pega den Fortuna Düsseldorf i tambe ku Joshua Zimmerman lo por yuda Livingston FC tambe den e situashon difísil ku nan ta. I ban spera tur nos hungadónan, pasobra esaki ta bai ta importante, tur nos hungadónan a hunga bon bayendo awor aki te ku ora nos tin e promé wega di mundial kontra Alemania 4 di yüni. Ban spera ku tur nos hungadónan ta den full den full swing bon. Anto mas importante ku tur kos, liber di leshon. Por ehèmpel, bo tin un Livano Comenencia ku ya a kuminsá train tambe bèk ku FC Zurich despues di tabata leshoná. Tambe Richetti Bazoer tambe a kuminsá move bèk aya na Turkia ku Konyaspor. Esaki ta bon indikashon ku nos hungadónan ta rekuperando. Taí tambe ta hungando konsistentemente ku Sheffield United. Esaki ta importante pa nos hungadónan ta den bon forma i liber di leshon bayendo e trayekto a un dushi pa bisa ku e Mundial 2026. Ban un break mas, ora nos ta bek nos bai tira un bista riba Baseball Week, Curaçao Baseball Week, ku e siman aki tin e klínikanan pa tantu hungadó i tambe coach. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. FKP ta presentá Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of Subi riba mikasawor.com slash huurdo. E ta mas fácil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fácil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, Kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te 16 di yanüari 2026. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bek ku den kayente di wega manera nos tur sa e siman aki lo bai tin Curaçao Baseball Week. Curaçao Baseball Week pa años ta ta kaminda peloteronan lokal ta duna bek na na kuminsá e muchanan e muchanan ku ta praktiká beisbòl aki na Kòrsou i tambe último aña nan a introdusí e parti di coachnan i tambe umpire ku ta haña oportunidat te ora di haña klínika. Pa años kaba esaki ta tumando lugar, vários di nos peloteronan enkabesá pa e gran. Hensley Meulens ta hasi akto di presensia durante e siman di Curaçao Baseball Week pa hasi klínika. Normalmente tambe tin manera tabata tin djasabra, tabata eksitoso tambe na Old Quarry, tabata tin e Celebrity Golf Tournament ku a bai sumamente bon. Anto einan ta haña ta yuda pa rekoudá fondo huntu ku un subasta ku tin normalmente tur aña. Anto manera bo ta mira akinan tin e umpire femenino tambe ku ta bai duna klínika na umpire. Bo ta mira den bo pantaya a pone énfasis tambe na e damitanan ku ta praktiká beisbòl enkabesá pa Taima Maximiliana. E tur aki ta ta haña oportunidat e a haña oportunidat e aña aki di e parti organisashon di Curaçao Baseball Week pa bin dilanti pa bo mira e parti di e damanan tambe ku ta praktiká beisbòl aki na Kòrsou. Anto, manera mi bisa bo, e subasta ta tin un subasta sumamente interesante. Nos lo tin wak seka e ans di kon esaki a bai, pasobra ta tin un subasta kaminda bo tabata tin tende bon uniforme di tantu Sisi Sabathia i nos Andruw Jones. Andruw Jones tambe tabata presente na e torneo di gòlf. Tabata tin despues di e torneo di gòlf e subasta kaminda a a pone e dos suèternan grandi ki Sisi Sabathia, miembro nobo di Salon di Fama ku aña pasá drenta, Andruw Jones manera mi a kaba di splika ku ta un di esnan ku ta favorito pa drenta e aña aki. Dus e subasta lo ta un interesante, lokual lo rekoudá na tantu e torneo di gòlf i tambe e subasta ta bai bèk kayorí pa asina kumpra material di beisbòl pa e organisashonnan di beisbòl ku tin aki na Kòrsou. Esei ta e meta tras di Curaçao Baseball Week. I manera mi a bisa bo e siman ki kos ta ranka sali awe, nos lo tin e promé klínika for di tres or pa seis or aya na Theodore Ballpark i tambe despues lo tin un klínika pa umpire i coach shetor na propio Theodore Ballpark. Mañan tambe mesun kos na Theodore Ballpark pa tantu muchanan i tambe coachnan. I djarason ta sera e ora ei bayendo kabes pa bou seka amigunan di DDD Field aya na Tera Pará i nan lo tin e klínika pa e muchanan tiki mas chikitu kaminda e ora ei lo sera e Curaçao Baseball Week 2026. Ken tres dia di klínika, organisashon ta pidi tur hende ku a registrá obviamente pa yega trempan pa asina nan por tur e muchanan inkluyendo e coach i umpirenan por den e kaso aki por gosa di inter e klínika pa ku ta brinda na nan. Lo tin pelotero manera mi bisa bo kaba lokal, un Andrelton Simmons, Didi, bo tin tambe un Dudley Leonora, bo tin hopi pelotero yu di Kòrsou, bo tin peloteronan, nos mira Oliver Perez, pitcher veteranísimo di Liga Grandi tambe t'ei. Bo ta bai haña e mihó di mihónan pa siña bo komo pelotero hóben tur e dinámikanan di beisbòl i tambe komo umpire i coach bo ta haña e insight i know-how di tantu umpire i tambe coachnan ku a bria riba nivelnan mas altu di e mundu di beisbòl profeshonal. Esei ta Curaçao Baseball Week 2026. I ku esaki, ku Baseball Week 2026, nos ta yama ayo pa e promé edishon di Kayente di Wega. Pa loke ta trata 2026, nos lo keda pendiente i nos lo keda bai duna bo hopi hopi mas den ámbito di deporte den Kayente di Wega. Anto nos ta bai na bo tur informashon di tur lokual ta akontesé riba nivel lokal i tambe internashonal di deporte. Dushi dia, bon siman pa tur pa tur hende atrobe i nos ta bisa ori te mañan ku poder di Dios.